EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Nuuk aamma Team Sermersooq mumereerlutik maanna aallartipput. Qaartun kiatillit Team Sermersooq mumereernermut siulliullutik arsamik aallartitsipput. Muminnermi Team Sermersuuminngaanneersut eqqartorpaat tunioraannertik sukkanerusariaqartoq. Taavalu assersuinerminni Gustav Ostermann qaninnerullugu assersuinnarlutik kusanaqisumik maannakkut Gustav Ostermann isertippaa. Sakkortuumik inissillualaavissorlugulu. Team Sermersuumi sungiusaasoq oqaloqatigillatsiarakku arpannerunissaq perusuppaa. Arsaq tigugaangamikku minnerpaamik inuit pingasut nammineq paaniminni uninngasaramik arpattoqarnatik taannartaa allanngortikkusuppaa. Taavalu upperinerullutik taavalu mand mod mandernerunissaq anguniarpaa. Nuumminngaanneersut assersuinertik maannamut naammagisimaarpaat. Taamaattoq saassussinerminni titarnerup killinganinngaanniit periarfissiuinerunissaq taanna eqqartorpaa, taanna aamma Henrik Kreutzmannip pikkoriffigilluarpaa. Tamatuma atorluarneqarnerunissaa Nuumminngaanneersut eqqartorpaat. Kisianni soorluuna målinik tallimanik arfinilinnilluunniit Team Sermersooq kinguaqqalissaguni angoqqissinnaanissaanut upperinnernerat appariaallassinnaasoq. Angummanniassagunik massakkut aallartittariaqarput. Henrik Kreutzmann uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Uani arriisinnaanera takuarput tunillualaavissorneqarpoq. Illuanullu saariallaqqissutsini aamma taamaalilluni takutillugu. Henrik Kreutzmannimut uggornarunartumik arsaq angumerinngitsooqqalaarpaa. Taamaammat Frederik Sertslev Team Sermersuuminngaanniit isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarami uani unamminermi isertitani siulleq isertippaa. Noah John Davidsen isertitsisuuvoq. Noah John Davidsen. Team Sermersooq målimiittuminnik paarlaapput, Nikki Davidsen isertinneqarluni. Muminnissaq sioqqullugu Inuk Højgaard ajunngivissimik arsaraluarpoq. Uggornartumik Inuk Højgaardiulluni uggornarunartunik arsaq iseqattaarmat taannaalluni uggornalaarunarpoq. Isertitseriarnissaminut periarfissarsiuinermini allarpallaarsimannguatsiarpoq taamannali frikastertitsinermik kinguneqartinneqarpoq tigummineqangaatsiarmat. Miki Lynge uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Ulloriannguaq Nielsen una silamooriartarnini iluatsilluarpaa. Immikkoortoq siullermi Nukannguaq qeqqata tungaanut ingerlavallaalaartooqattaarami. Taamaalillutik målit nikiassutaasut pingasuuleqqipput. Arlungaarluni arsaq pukkaartinneqarsimasoq tamanna naluivoq. Andersenip nissuni pavungangaatsiarsuaq kivittarpaa, asserlualaavippaa. Aamma taamatuttaaq Nicky Davidsen naluttuinnarmik marlunnik assiillualaavissorluni. Aamma siullermik arriillisinnerani Brian Larsenip asserpaa pavuningaatsiaq isikkaminik. Angigaluarluni eqaassutsi. Aajuna aamma takutippaa. Nicky Davidsenip assiilluarnera malittuinnarmik marlunnik. Miki Lynge. Nalunnginnamiuk. Tassa taamatut sakkortuumik sakanneqaruni qanoq kinguneqarsinnaasoq. Mikip immaqa misilittagartunermigut taanna neriuutiginerupajaarlugu isuaniingaatsiarmat. Isertitseriarnissamut periarfissaq annertunngikkaluartoq atorlugu misiliivoq. Minutsini marlunni anisitaasitsineq straffilu pissarsiaq annertujaakasiuvoq. Piumasannik pivai taamaqaannaraanni. Takussavarput isissanersoq. Pingasut. Tassa misilittagaqarnerup pingaaruteqassusia sekundini ikittunnguani Miki Lyngep takutippaa. Arsartumik ataatsimik ikinnerunarminni kia kikkut paarineraat nakkutigilluanngitsoorpaat, taamaalilluni Gustav Ostermann isertitsivoq. Assersuinermi Team Sermersuup saamiatungaa sanngiiffigivaa. Suu, tassa Nuullu muminnissaq pikkoriffigisorujussuuaa taanna atorluassallugu. Muminnissaq sioqqullugulu taamatut talerpiatungaa tigut Nuumminngaanniit periarfissarseqattaaramik mumereernermi suli taamatut ingerlapput. Uani Kaalo oqarpoq Barca ingerlanniarlugu. Kisianni Ulloriannguaq paaserluanngitsoorsimagaa takuneqarsinnaavoq. Florimut tunniuteriarlugu titarnerup killinganut pulasussaagami bakkip illuatungaanut. Dommeritsalini kivikkaalu Kaali Lyberth isertitsivoq. Uani takutippaa titarnerup killinganiinngikkuni tunuata tungaaninngaanniit taama peqataasinnaalluarluni. Nuuk målinik sisamanik siuartaraluarluni aalajangiisuusumik suli siuavissunngilaq, siualeraluartorlu Team Sermersuup angujartoqqilaalertaramiuk. Kisianni tassa angumanniarnerminni nukipparujussuit Team Sermersuuminngaanneersut atortarpaat assersuinermi isertitseriarnissamullu periarfissarsiorniarnerminni nukippassuit atoramikkit. Periarfissaqarput Team Sermersuup angummannissaminnut suli piffissarujussuaq unammineq ingerlasussaavoq. Taamaattumik uani isertitsisinnaagunik upperinninnera immaqa aamma annertuseriassagaluarpoq. Tunniutiinnajuinnarmigut Noah John Davidsenip arsaq annaaleraluarlugu tigoqqippaa. Immikkoortigut takuarput Pinnariup eqqaani arsaq tutsittaarnissaa eqqumaffigisassaasoq aatsaannguaq Noahp arsaq annaangajappaa taamatut. Dommeritsalini kivimmagu tunioraaneq suli sivisusinnaajunnaarmat Miki Lynge misiliigaluarpoq. Arsaruna uani unamminermi atorneqanngitsoq. Arsarfimmut eqqunneqaraluarmat dommeri aatsaannguaq siggartoq unammineq unitsikkallalaarlugu. Taanna qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat strafferlutik isertitseriartussanngorput. Taanna sioqqullugu Inuk isertitseriarnissaminut periarfissagissaartorujussuanngoraluarpoq tunniutissamaarnermut immaqa tunniutiinnarlugu takulluanngitsoorunaramiuk qanoq inissaqartigileraluarnerluni. Strafferluni marloriarluni isertitsereerpoq. Tamatumuunalu iluatsinnagu. Kalu Lyberth minutsit marlussuit anersaartortinneqareerluni maanna isersimaqqilerpoq. Lars Jørgen Petersenilu aneqqippoq. Brian Larsenip arsaq attorunaraluarpaa kisianni assortuugallaannginnami naluara attungajaannarsimaneraa. Soorluuna attorsimaguniuk naammagittaalliornerusimassagaluartoq. Titarneq qaangerlugu ingerlaartoqarmat Nuuk arsamik ingerlatsisussanngortinneqarpoq. Minutsit 10 siulliit ingerlareerput. Mumereernermi Team Sermersooq tallimaraarpoq, Nuuk pingasoqaannginnartoq. Gustav Ostermann Egede sassasiffigineqarnera. Siuliani takuarput inissaqartitsisartoq. Kalu Lyberth periarfissaqarsilernerani sakkortuallaamik tigummineqarsimasoq. Dommerip nalilerpaa aajuna arriillisinnera takussavarput. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Sivisujaamik Nuuk målinik arlalinnik siuarsimareersoq. Minutserpassuanngorluni aatsaat Team Sermersuup Nuuk taama qalitsigilerpaa. Aqqalu Kreutzmann maannakkut Nuummiuni isersimatinneqarpoq. Illuarpallaartoqarsimammat Team Nuuk kukkusutut dommerinik nalilerneqarpoq. Taamatut naligiitsigiinnarniarunik pissangatitsilaavissornialerunarput. Tassuuna soorluuna Nuuk misilittagaqarnermikkut iluatsitsiffiginerusinnaagaat aatsaannguaq takuarput arsaq pissarsiarinerani Peter Mørch ulapporliortoq taanna misilittagakinnermik tunngaveqarsinnaavaa aamma. Kisianni nuannerpoq inuusuttut taamatut takutitsilluarnerat periarfissinneqarsimanerallu. Titarnerup killingaani sakattaasoqarsimammat Team Sermersooq aajuna tunniusserialernerani taliatigut patinneqarmat frikastertussanngortinneqarput. Team Sermersuup isertitsiniarnermini nukipparujussuit atortarpaat. Unamminerup naajartuaarnerani pissanganarpoq. Tamanna sunniuteqarumaarnersoq. Lars Jørgen Petersen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Taamaalilluni måli nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Femmit sassasingaatsiartoq maannakkut atorlugu Team Sermersooq assersuivoq. Frederik Serritslev ilaminit sassasinnerungaatsiarluni. Nikki Davidsen mumereernermi isertinneqarnermi pingaarutilerujussuarnik arlalinnik assigisarpoq. Aqqa Nuka Reimerip arsaq siumut nammineq ingerlassinnarlugu periarfissarsiornini iluatsinngilaa. Unammisut naligiilersinnaapput uani isertitsisinnaagunik. Una arsaq tutseqattaarpallaannginnissaa arsarlu sukkasuumik tunioraannissaa pingaaruteqarpoq unittaqattaarnerit amerlavallaalertooqqagamik. Unammisut naligiitsilerlugit Ulloriannguaq Nielsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taanna målmandip assersimasariaqaraluagaat immaqa oqaatigineqarsinnaavoq sakkortoorujussuaranilu aqqutaa tamaat Brian Larsenip arsaq isigisinnaannguatsiarunaramiuk. Brian naatsorsuutaaninngaanniit allaanerunerulaarunarpoq ajoquserneqalaarluni isertikkiaramiuk. Qularnanngilaq muminnermi aamma Team Sermersuuminngaanneersoq eqqartorsimassagaat Henrik Kreutzmannip piareersimaqqissaarfigineqarnissaa. Kisianni aamma Nuummiut tunioraannerat sukkarujussuannginnami taamaattumik Team Sermersuuminngaanniit akornusersorniassallugit maannamut ajornannginnerumaarallarpoq. Gustav Ostermann Egede sassasiffigineqarpoq suli. Ulapinnatik periarfissap takkunnissaa utaqqilluinnarsinnaagunikku. Uani unamminermi siullermeerlutik siuarsinnaapput Team Sermersuuminngaanneersut. Aatsaannguaq titarneq qaangerlugu tummartoqarsimasoq nalilinneqaraluartoq Nikki Davidsenip aamma asserlualaavissoraluarpaa. Dommerip talini kivippaa aamma tunniussinerit sisamat taamaallaat isinnaapput. Team Sermersooq siuartillugu Lars Jørgen Petersen isertitsivoq. Taanna team timeout Nuummiit piumasarineqarluni. Mumereernermi Team Sermersooq qulingiluanik isertitsivoq. Nuuk sisamaannarnik isertitsisoq. Angrebsmæssigt. Gali, højre fløj. Nuka Peter, Gustav, Bruno, Aqqalu, og så Abua Henrik inde på stregen i angreb. Så vi kører 7 mod 6 nu, okay? Så er du på venstre fløj, du løber ud. Abu løber ud på fløjen. Midten. Hey, drenge, kom nu! 7 mod 6. Ikke? Omtanke, omtanke, omtanke. Ja, det gør vi. Aqqalu løber ud. Hey, kom nu, drenge. Hey, husk nu, der er masser af tid nu. Der er ikke noget, der er, vi skal lige slappe lidt af nu. Stille og roligt, omtanke på. Kom nu, drenge. Kom nu! Amerlanerusunngorlutik saassussisarnissamik eqqartornerata saniatigut systemit qanoq ittoq atorlugit appakaateriarnissartik eqqartorpallaanngilaat. eqqartorpaa torersaanissaq taamatut oqarsinnaagaanni sulilu piffissaqarluarnertik. Uani pissanganarpoq amerlanerussuteqartut. Amerlanerussuteqaraluartut Gustav suli sassasiffigineqaannassanersoq. Nicky Davidsen assiilluaqqippoq. Målinik marlunnik siuarsinnaagunik Team Sermersuup Nuuk pissangatilivissorsinnaavaat. Kisianni aamma målinik marlunnik siuaraluarunik eqqissiallakkunik ingerlaannaq angutissinnaapput Nuummi unammisartuusut misilittagaqarluartuupput. Kaali Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Team Sermersooq målinik marlunnik siuaraluarpoq, nikingassut ataasiinnanngortillugu Gustav Ostermann Egede isertitsivoq. Uani Nuka Peter Ottosen, Henrik Kreutzmann. Marlunnik anisinneqartussanngorunarpoq. Dommeri oqaloqatigiilerput allagartaq aappaluttuussanersoq imaluunniit minutsit marluk. Imaluunniit eqqartornerpaat kinarpiaq ajatsisuunersoq. Taama takujuminaalaarami maanngaanniit. Aap, uani ajunngilaq. Nuka Peter Ottosenip tunuaninngaanniit ajakkamiuk Henrikimmut aportillugu. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlaneruneq Team Sermersuuminngaanniit atorluarneqarsinnaanersoq. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Ulloriannguaq iseramillu takutitsilluarpoq. Højre backimi uani. Aajuna. Salloqittaalluni. Aputsiaq Bjerre titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq tummaramiuk asseeriarnermini. Miki Lynge strafferluni isertitsereerpoq, marloriarluni unguatsiarpoq. Aammalu isertitseqqilluni. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Nuummiut periarfissarsiornertik saassussinermi ajornakusoorteqqavaat, periarfissat annertuut pineq ajulerpaat, massakkut amerlanerussuteqarput, takussavarput qanoq atorluassaneraat. Nicky Davidsen unamminermut iserluavissorami aamma. Sermersuarmiut målimiittuat. Anisoorsuunngikkaluarpoq kisianni assut inissillaqqippoq. Sunniuteqartorujussuuvoq massakkut. Team Sermersuup angummanneranut annaassat pingaarutillit arlallit tigoreerpai massakkut. Team Sermersuuminngaanniit Frederik Schertsløv uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Team Sermersooq målinik pingasunik siuarpoq. Siullermeerluni isertitsivoq. Aap. Nuka Peter, Aqqa Nuka Reimer. Periarfissarsioraluarpoq. Nicky Davidsen pingaaruteqaqisumik asseeqqippoq. Nuumminngaanneersut Paarlaanerminni kukkussuteqarsimasut paarlaasarfimmi dommerit nakkutilliisut nalilerpaat. Nuup sungiusaasuata Torkel Rosgaard Jensenip tamanna naammaginngitsupilussuugaluarpaa. Takoqqissaanngitsoorparput susoqarnersoq soorluuna dommerinik nakkutilliisup imaluunniit paarlaanermut nakkutilliisup taanna aalajangigarigaa. Aamma paatsiveerunnarsinnaagami paarlaasarfiup eqqaani arlallit ataatsikkut nikorfallutik paarlaasussanngortillugit kukkunissami periarfissaq aamma qanittuararsuanngortarami imaluunniit dommerbordimi nakkutilliiqataasunut aamma nakkutiginiarnera soorunami aamma ilungersunarnerulaalersarluni. Iluatsingajaqqinnaarpaat. Matti Johansen maannakkut Nuuk måliani isersimatinneqarpoq. Isumaqatigiissutit ingerlataat amerlanerussuteqarnerminni iluatsilluarpaat, aatsaannguaq Frederik Sertslev sakattaasimammat illuanut sillartoqarpoq. Aamma uani unamminermi taamatut Nuuk siuaraluartoq Team Sermersuup angummakkiartornera pissutaaqataasorujussuuvoq. Misilittagaqarluartumik Team Sermersooq avataaninngaanniit aqutsisoqarput. Arsartuni eqqaaseqattaartarpai isumaqatigiissutaasunik, aamma unamminerup aallartisimalernerani eqqartorpaa imminnut pilliutiginerullutik pisariaqartut. Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Straffi kingullermi Inuk Højgaard annaannikuummagu Nikki Davidsen arsarluaraluaqisoq paarlanneqarpoq. Gustav Ostermann isertitsimmat målit nikingassutaasut marluinnanngorpakkut. Minutsit qulingiluaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Team Sermersooq naligiinnaruni bronzennanniutissaaq, Nuuk pinngitsoorani ajugaasariaqartoq. Una periarfissarujussuartut isigisassaanngilaq. Suu. Uanilu Nuuk immaqa suli qanilleqqinnerusinnaanissaminut periarfissarsisinnaagaluarnini angunngitsoorpaa. Ulapporliullattaarneq takussaaleriartorpoq unamminerup naammassiartornerani. Tamarmik Team Sermersooq aamma Nuuk. Tamarmik ulapilersooraangamik arsaq sapangittarpaat. Lars Jørgen Petersen nallerarpallaarpoq, kukkuffiata nalaaniit arsaq aallartinneqartussaavoq. Periarfissarujussuaq. Henrik Kreutzmann patorluanngitsoorpaa. Aamma tassani pissutaaqataasinnaavoq Nikki Davidsen annaassilluaqattaarmat. Målip napasuisa eqqarpiannguanut inissittariaqalersutut immaqa misigisimallugu målit uniorpai. Aamma stregimiilluni ilaannikkut nalunarnerusuusisaramiluunniit ajattarneqarnani måleriarnissaq. Kaali Lyberth uani unamminermi arlaneq aappassaa isertitsivoq. Uani qasseriarluta takoriikkatsitut aallartitsinermi Nuuk unitsinneqartarpoq, tassa Hinnarik suli arpalluni arsaq aallartinniartaramiuk. Aamma Nuuk saassussisarpoq massakkut sivikitsuararsuarmik. Periarfissap takkutivissornissaa utaqqisinnaarpiarpasikkunnaaramikku. Tamanna sivikitsuinnarmik saassussisarneranik kinguneqartarpoq. Puigortooqqalaarunaramikku suli piffissangaatsiarsuaq piffissaralugu måleqattaapallanniarnerup kingunerisaanik måleriapallaqattaarnerit pisooramik. Minutsit arfinillit. Håndboldip iluani sivisoorujussuupput, annertuumik pisoqarsinnaavoq suli. Erniinnannguaq soorlu dommerip talini kivissagaa aarimmi. Aqqa Nukaraama taakku aamma siuaqataavoq. Nicky Davidsenip matua matoqqavoq. Pisassaanngilaq. Soorluuna unammilluarnerpaat ilagigaat ullumikkut. Suu. Mikinnaveersaallaqqippoq assut. Inissilleqqillunilu. Utaqqilluarsinnaaneq maanna apeqqutaasorujussuanngorpoq. Team Sermersuup aamma immaqa siuaqqikkusunnermut utaqqisinnaassusaa aamma soorlu annikilliallaqqasoq. Aqqa Nukaraama uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taamaalillutik målit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Utaqqisinnaassusertik aqussinnaanngikkunikku Sermersuukkut soorluuna akisunaariasaarsinnaagaat. Aammalu tunioraannertik arfiallisippallaassagunikku appakaanniarnertik ajornartorsiutigilissallugu. Soorluuna saassussinertik sakkukilliallaqqagaat. Aamma tupinnanngilaq nukippassuit atornikuugamikkit angummateqqinniarnermimmi. Carlo Lyberth tallimassaa isertitsivoq. Team Sermersooq 23-araarpoq, Nuuk 20-araartoq. Minutsit pingasut sekundillu 45. Miki Rosing uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Målit nikingassutaasut marluk. Naligiinnarneq Team Sermersuup naammagisinnaavaa. Kisianni tunioraannerat assut arriileqqavoq maannakkut. Carlo Lyberthilu maanna sassasinnerusumik paarineqalerluni. Apeqqaavoq. Sukkanerusumik saassussisariaqalerput soorluuna Lars Jørgen Petersen massakkut tunuaniittuni atorfissaqartinneqarsinnaagaluartoq misilittagai eqqarsaatigalugit. Aqqa Nukaraama uani unamminermi tallimassaa isertitsimmat målit nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Aarimmi Lars Jørgen Petersen maannakkut isertinneqarpoq. Carlo Lyberth nukipparujussuarnik aamma atuinnguatsiarami Carlo Lyberth assersuinermi titarnerup killinganiitsiarluni aammalu appakaanniartarnermini. Aamma apeqqaartuppoq isuata ingerpiaanut Miki Lyngemut ingerlateqqinnissaanut periarfissaqaraluarluni. Naligiilersinnaapput Inuk Westermann Sørensen. Unammisut tamarmik 23-araarlutik naligiilerput. Minutsit marluinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Team Sermersuup misilikkaluarpaa saassussineq ingerlanerani. Carlo qasuersaartittuusaariarlugu, målmand anisipallallugu, taamaasilluni iserteqqillugu. Team Sermersooq siuaqqippoq. Noah John Davidsen isertitsimmat. Siusungaatsiartumik takussaanngeriarluni. Piffissaq pingaaruteqarluinnalernerani imaluunniit isertitsinissaq pingaaruteqalernerani pingaaruteqartorujussuarmik isertitsivoq. Team timeout. Nuummiunit piumasarineqarpoq. Vi skal blive ved med det her. Henrik skal over på venstre side, og så skal vi ind og køre på den vej. Det er der, vi har scoret hver gang, så det skal vi blive ved med. Får vi ikke scoret, går alle frem. Scorer vi, så bliver vi nogenlunde nede. Vi presser dem og presser dem og presser dem. Henrik, så skal du kraftedeme da følge med. Ikke? Kom nu. Masser af kommunikation. Masser af kommunikation. Lad nu være med at stresse helt vildt. Vi har stadig halvanden minut. Et rimelig hurtigt angreb her. Så skal vi nok nå at få et angreb mere også. Okay? Kom nu, drenge! Kom nu! Ulapippallaarneruersaarnissaat eqqartorpaa taavalu saassussisarfimmi saamiata tungaani Henrik Kreutzmann inissisimakannerluni periarfissarsiuissasoq Nuumminngaanneersut isumaqatigiissutigivaat. Aamma Team Nuuk, Team Sermersuup nukippassuit atoreerlugit una minutsit ataaseq oqaloqatigiillatsiarneq aamma iluaqutigisinnaalluarpaat. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Uani unillatsiarnermi Thorkilip oqaatigisaa, saamerlikkut målertuaannarnertik uanga assortulaarpara kingullertigut Aqqa Nuka højre backiminngaanniit isertitsivoq tulleriinnik. Straffe uunga unamminermut aalajangiisinnaalluartoq pilerpoq. Gustav Ostermann Egede isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsilluni. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat amigaataasut. Sermersooq isertitsisariaqarpoq uani qulakkiissagunikku trinngorniunnissartik. Arsartut uninngasupilussuupput. Kivinngujoorpaa. Isuatungaaniippoq Miki Lynge. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Sanianinngaanniit sakanneqarmat straffertussanngortinnera pissusissamisoorsoraara. Akisussaaffeerujussuaq Miki Lyngemiilerpoq. Soorlumi akisussaaffik eqqortumik tiguneqaraluttualersoq. Annaatissappagu illuatungaanut aamma sukkasuumik nikeriartoqartussaassaaq. Pingaarutilerujussuaq måli iserpoq. Unammisut naliliitilerlugit Gustav Ostermann Egede isertitsivoq. Nuummiut tamarmik sassarput. Misilittagaqarnerminillu sermersuumi sungiusaasup unammineq unitsipallappaa. Sekundit 23, 25, 25. Hey, men drenge, drenge. Uafgjort, det er nok for os. Vi behøver ikke at score. Ja, uafgjort, det er nok for os. Vi må bare ikke... Ja, prøv. Man løber over, man skal ikke løbe væk fra den, der har bolden. Over til ham, der har bolden. Noah og Carlo, tænk jer om, ikke også? Spil til hinanden. Der må være en, der vil være fri. Ja, og hvad er der tilbage? Ja, ja. Og taber vi den, så løber vi tilbage. Ikke også? Kom nu, gutter. Vi skal... Ja. Una unammineq pissanganarneroqqeriarsinnaanngilaq. Taamaappoq. Sekundit 23 sinneruttut Team Sermersooq arsamik aallartittussanngorpoq. Nuummiut arsartut tamarmik maanna siuarput. Team Sermersuup arsaq sapagikkuniuk bronzenanniunnissaraluani aamma ilanngullugu sapagissinnaavaa. Uani Nuummiut atorsinnaavaat sivisuumik arsaq tigunngilissagunikku periarfissamik tunisariaqassavaat måleriarnissaanut, tassanngaanniillu neriuutigineqassaaq isertitseriarneq annaanneqassasoq nammineq saassusseqqinnissaq periarfissikkumallugu. Aajuna. Assersuinnarniarunik piffissaq sivisuallaanngilaq saassusseqqinnissamut. Sekundit 14 amigaataapput. Ateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Måli iserpat tassa Sermersooq, Team Sermersooq bronzenanniunnermut angutissaaq. Nuup suli angumerisinnaavaa ajugaasinnaanissani. Miki Lynge. Sekundit pingasut, marluk, ataaseq unammineq naammassivoq. Taamaalilluni Team Sermersooq bronzemedaljiunnissamut annguppoq. Unammineq pissanganangaatsiartoq naammassillartorlu. Takanna paasinersuartumik nuannaartupilussuupput immaqa taakkununnga ajugaanertulluunniit napeqarpoq. Taamaappoq. Eqqoriartigu Nikki Davidsen narsarluarnerpaat toqqarneqassasoq. Allaanerusinnaanngitsutut uanga isigaara. Nuuk unammersuarnerit ingerlanneqarneranni assigiinngillutit annikitsuararsuit pissutigalugit ujaminnanniunnermut angutinngitsoorpoq. Siullermik Norsaq HC-mut målinik marlunnik ajorsarput. Nallunnguamut sekundit marluinnanngortut måli ajugaassutaasoq Nallunnguarmiut isertippaat, maannalu tassa aamma 25-25-mik unammineq naammassineqarmat ujaminnanniuttussaajunnaarlutik. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussanngorpoq. Uanilu unamminermi takutitsilluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Team Sermersuuminngaanniit nummer 1. Nikki Davidsen. Taamatut toqqaaneq inissaminiissuarpoq. Tassa. Mumereernerup kingorna angummannerannut peqqutaaqataalluinnarpoq. Periarfissat annertuut annaattaqattaaramigit. Taamaalilluta ullumikkut malinnaanerput naammassivarput, aqagu tassa ulloq unammiffiusoq kingulleq ujaminnanniunnerit sioqqullugit inissinniunnerit pissapput, aqagu qeqqanut femminngorniutissapput arnat, taavalu ulloqeqqanut angutit nummer femminngorniutissallutik, arnani nummer femminngorniutissapput Nagdlunguaq aamma Norsaq HC angutini nummer femminngorniutissapput Nuuk aamma SAK, taavalu arnat bronzennanniunneranni unammissapput. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.